נשמע? במזל טוב. לבנה. אז בוא נעשה ביחד. מזל טוב. היה לאמיץ. איפה אתה? Está. Mזל טוב לבבא. Right, and הסהל, שלבת, תביא את הסהל. מורי, הדסי. הסהל הוא כבר שלו. כמו של חיל האוויר שם. גגות המודל. חברים, מזל טוב לכם. כל הקהלה ויודי שמה ביער יהודה ובחוצות ירושלים ולספה מכל שמחה כל אחד וכל הקהלה לילה לילה יהודי שמה ביער יהודה ובחוצות ירושלים כל ספה וכל שמחה כל אחד וכל הקהלה יהודי שמה ביער יהודה ובחוצות ירושלים כל ספה וכל שמחה כל אחד וכל הקהלה מאדיר על הכל, מברוך על הכל, מגדול על הכל, מדגול על הכל, הוא יברך את החתן ואת הכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על הריות, ועשה לנו את הארוסות, והטיל לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אמן. Presume you have a ring. I presume that he has the ring.
Somebody has a ring. I hope. Yeah. This is your ring. Aidim, bevakasha. You and only you are the Aidim. It is worth a Shabbat Pruta in your estimation? Yes. Now, someone should take your on your index. Is my right hand, yes? Sure. שלי כתבת זו כדת משה וישראל. מקודשת. אבא שלי ברא בסימן טוב, מזל טוב, בשני בשבת 13 יום לחודש מנחם אב, שנת 5766 לבריאת העולם, למניין שהמונים כאן קהילת קודש סביון. אנו העדים, איך הרב רבי יעקב מוישה המכונה ג'יי, בן רבי יוסף למשפחת שפירו, אמר לכלה רבקה המכונה רבקי, בת רבי יעקב מנחם משפחת שעובדים ומכירים וזנים ומפרנסים את אשותיהם ברצינות ובאמת. ואתן לך סך מסוים מלבד מאז חוקים כסף צרוף. בוא קיבל לה החתן שלא יישא ולא יקדש שום אישה אחרת עליה בחייה כי מנהג רבנו גירשו מאור הגולה. שמעת? אתה יודע? אתה שאמרתי בכל רע. וכן קיבלה בחתן שלא יצא מהארץ ללא רשותה הגמור. זה לא חשבת. והכל נשא בכלי שקשר בו והכל שריר ובריר וקיים. נאום חיים דוב בן אלכסנדר עלי ספרינג עד נאום יעקב ומשה אתה חתם? רוצה לחתום. אתה רוצה לחתום. לא, לא כדאי. תצא חותם ברכה קצרה, מילה אחת טוב. מה פירושו של המילה טוב? בכל סיפור מעשה בראשית מופיע בכל יום וירא אלוקים כי טוב. רק ביום השישי בבריאת האדם לא נאמר עליו במיוחד טוב. נאמר וירא אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. ולא נאמר על אדם במיוחד טוב. זה מופיע בפרק ב'. שם נאמר לא טוב היות האדם לבדו. כל זמן אדם לבדו אי אפשר להגיד עליו כי טוב. אתם יודעים טוב טוב מה זה להיות לבדו. אנחנו מברכים אתכם עכשיו שהשגתם את הטוב ושיהיה טוב לכם עד 120 שנה. ג'יי האריס מכובד בברכה ראשונה. נאט רוזנווסר מכובד בברכה שנייה. אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. טוביה מושקין מכובד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בניין עד עד ברוך אתה אדוני יוצר האדם. שתסיס ותגיע להכרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. אמן. חיים גרינברג. שמח תשמח רעים ערבים בשמחך יצירך בגן עדן מקדם ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה הילה רינה ביצה וחדווה אהבה ואחווה ושלום ורעות מהר אדוני אלוהינו יישמע ביערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה בתם ונערים ממשתה נגינתם ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. Right there. Hard with the heel. כיף עמך חי יצירך בגן עדן מקדם שמח תשמח רהי מהורים כיף עמך חי יצירך בגן עדן מקדם שמח תשמח רהי מהורים
בירכתי לפני הכלה, וכיצד מרחתי לפני רבקה, כיצד מרחתי לפני הכלה, וכיצד מרחתי לפני הכלה, כיצד מרחתי, ובואו נשמע אתכם שרים It's too high, yeah, okay. תנו לה כפיים. I have discovered that second weddings have a lot of unusual aspects about them, which I won't go into, and besides which, if you shine a light on me, I can't resist getting up to perform. I want to thank all of you for coming, and in particular my dear friend and soulmate Rivki, who made a special trip from the States to be here tonight. Rivki also serves as a surrogate daughter to my mother in New York. And truth be told, she's a much better daughter than I ever was. I can only imagine that maybe somewhere, sometime, I did something right to deserve such a friend. And don't cry, Rivki. As some of you may know, I've been involved in a number of large and complex productions and events over the years. And I'm happy to say that up to the present, they've all been successful. I usually did most of the organizing on my own, and truth be told, I preferred it that way. However, in the case of this wonderful event, this wedding, I found myself somehow overwhelmed by events. Jay, O-B-E. Jay is often overtaken by events. Coming to the realization that I needed help, I decided to enlist some of the most capable people I know to assist with this production and serve as the wedding committee. And I'd like to take this opportunity to thank them. First of all, our hosts, Iris and Muttle Kreiner, who spared no effort
and I'm sure in Iris's case, no expense, to ensure that we would celebrate in the most beautiful of surroundings. There was such concern that you would think I was her daughter getting married here tonight. Almost. I was telling Iris really that I don't know how I have the zchut to have friends such as Iris and Mutl. And in the same vein, words cannot begin to express my gratitude to another two members of my committee, Mindy and Johnny Ibrahimov. To put it briefly, without them, I wouldn't have music, photos, flowers, and practically all the other essential ingredients of this affair. They were available to answer all questions and to fulfill any and all missions on my behalf. Thank you. What? To express my appreciation for all their assistance. Dvori Ibrahimov, where is Dvori? Was also an indispensable member of my committee. Her specific contribution shall remain classified. Then there's my lovely wardrobe lady, Jenny Orenstein, who, as she is wont to do, with a stitch here and a stitch there, made everything just perfect. Last, but certainly not least, I want to thank HaKadosh Baruch Hu for bringing me Jay. I hope that I will always be able to make him as happy as he deserves to be, and that his heart will always sing on key. Having said that, good night, Mr. Calabash. I know where you are. Thank you. בשנה
בשנה הבאה. חבר'ה, אתם אחלה. יש לכם מתוח? יופי, דווקא בסוף. נורא? מה, הספיקה? אוי ווי. עדי, טוב. אוי ווי. She's gonna sing again. And just one other song. למה זה חשוב כל כך? With the introduction that has to be made. Some of you know this already, but Rivki was the woman who convinced my husband, who's very shy, so I won't point him out. Well, I could. Actually, that's him. But he convinced my husband to date me. She convinced my husband to date me. So this is a song that I wrote for my husband for our 10th anniversary. And I hereby say, Bli Neder, for your 10th anniversary, I'll write you something too. Will you write something for the Brit? It's about time we saw some nachas from you. All right, okay. Taking a step, taking a stand, slipping my soul into your hand, holding my breath, looking at you, waiting to see what you will do, breaking the rules, crossing the line, seeing beyond what's merely mine, willing to want, daring to care, knowing I might not find you there. And if there ever was a reason to hide my love away, it's time to step into the light today. Playing for keeps, playing with fire, walking the tightrope of desire. So far to go, so far to fall, finding the balance after all. So what will you say? How will you feel? Can we survive a thing so real? Hope for the now, fear for the then, longing for love since who knows when. And if there ever was a reason to hide my love away, it's time to step into the lights today. And if there ever was a reason to hide my love away, it's time to step into the light today. It's time to step into the light today. Mazel tov. I sing a lot of not appropriate songs. That's my problem. Buddy, what should I do? I really need to consult about this. I'll do, may I suggest? Can I do that? What? May I suggest? That's what I do? That's what I do, okay. May I suggest to you, may I suggest this is the best part of your life. May I suggest this time is blessed for you. This time is blessed and shining almost blinding bright. Just turn your head and you'll begin to see the many reasons that were just beyond your sight. The reasons why I suggest to you, why I suggest this is the best part of your life. There is a world
addressed to you, intended only for your eyes. A secret world, like a treasure chest for you, of dazzling dreams and silent scenes that mesmerize. A lover's trusting smile, a baby's tiny hand, the million stars that fill the turning sky at night. And I suggest, oh, I suggest to you, oh, I suggest this is the best part of your life. There is a hope that's been expressed in you, a hope of 7 generations, maybe more. And this is the faith that they invest in you. It's that you'll do one better than was done before. 'Cause inside you know, inside you understand, inside you know what's yours to finally set right. And I suggest, oh, I suggest to you, oh, I suggest this is the best part of your life. Comes from the west to you, comes from the west, comes from the slowly setting sun, with a request of you to see how very short these endless days do run. And when they're gone, and when the dark descends, oh, we'd give anything for one more hour of light. And I suggest this is the best part of your